Et maintenant, après la bonne danse qu'on vient de voir, on va donner la place à Gaciyubwenge Arnaud. Gaciyubwenge Arnaud, welcome. Welcome. Oui, t'es mwenzeneza. You sure? Yeah. Wachani sasa. Vipi mani, wazima? Salam. Uko bien? Bien, bien. Safi na wewe? Eh. Bien, bien. Salade. Eba nawe tubwire mu majambo make rero Arnaud wariwe? Arnaud ndamwibuka. Arnaud anachana. Sivile? Yeah, anachana. Sisi kusahau watu tuliona. The rapper. Watu 20 wote hapa, watu wote 20 wako hapa ni watu wametuimpressione. Na mtaki kuimpressioner au msahau. Sawa sana, merci sana. Arnaud, unikamwe gisi ulinikamwaga ile siku. Hakuna shida, hii siku ni moto. Hii siku ni moto. Usiniangushi baba. Hakuna shida. Ndio maana sikusema kitu. Yeah. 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 And the mic, the machine. Yeah. What my nigga, your boy Gang Marsh against the rapper, aka GG. Duka mu gatondo ninjira gutigita umafisi gano gunda fisi mbugita tunjira mu geto tugiye gushinuka bamuzane with the banditsane jabuka ugahaye ku kabanje ku kabombo club no gutana byo budofa agahongoka Mr Blue bakagenda baranyoboka yewiyumvira byo guhomba homboka bajya bababi badihe mbadishe bikane byo bamenaguye yo bajya babici basare bagare mu mwanya nza kumva ko beruye bad boy yabidoy highlight vayo mujayo muti waheda nimumve gati bintu maze misini yumvida nimumve gati bintu by'amabitu madida nimumve gati by'amabitu mambakatida nimumve gati by'amabitu mabita bagesada nuko bamwe mudime mukunda makeda na yamakeda dakeda bantu bagasigara nega bibaza ko ari mwe muzama muda bambere imana iriho basi reka tura bibidibide bamwe babayeho live z'amacungu Mario bas. Bye. Wende yako. Wende basi. Mishabeisha. Merci. Wende. Bye. Yeah. Bye. Next! Makofi tafadhali, amefanya vizuri sana. Yeah. Gaciyubwenge. Yeah. Ouais. Moi j'ai commencé comme un rappeur, d'accord? Ouais. Et jusqu'à maintenant, je suis un rappeur, même si Yes. nafanya naye beat. Beat. And the mic, the machine. Fanya babe. Yeah, amajiga kubatanzi nasonze kipichi cyo hanzi kakimwe cyakajya gipanzi sanga madame niho yananzi tunjiye cyafashe yafashe madame bibone yavuze amakofi yandashe nasanze je ntekereza kuntera ikofi mwitegereza begane biki kubiboneza maso kamego nimubereza yeah hari kandi ndisonare fisa kare muri pare kare niki sora ndabatere amapare kare nibigare baba nigga niba sara dare kuma kare rapid ibe hubutare yeah gisamane ni je ukura sambi kambiri je yeah nina kwambuye je ibyo nkora bijye turi bije basubije umuziki ndundi inyuma bituma mugenda musaburi biguma tupakya vuye ati turiho bifuza ko hip hop Monkeys bitches, niggas to the core of my phone for some beats. Fucking niggas, monkeys bitches, Sammy, $200 c'est quoi? Yes, yeah. Thank you, Mario. The only one DJ in the town, Mario. Man. Ouais, petit. Dogo. Arnaud. Yeah. Acha mtu hivyo unapenda watu wa kuimba, upenda watu wa kurap.
Yeah. Bana bachane. Mario tia biti bwana. We vipi? Arnaud. Mario subiri kidogo. Arnaud. Yes. Mbega mumana. Bora batanga 100%. Birashoboka. Ntibiba. Arnaud. Yes. Oh, bon, sinzi. Kuko ofete ngaha hariyo voice na flow. Yes. Amanota ni 70%. Yes. Hariyo lyrics ni 20%. Ya stage presence ni 10%. Hariyo na observation, sivyo? Yes. Jewe kuri we nashize 00000. Tu sais pourquoi nashize 0000? Abantu bashaka kuntahura nabi. Nashize 00000. Sinshaka mubigirira ko comment. Je nagushize ko 00000. Yes. Merci beaucoup. Arnaud, Nadia sasa. urazi muri université Yeah. Wapi? umuprofesseur aguhaye par exemple ashize gusaga pointi aho ni kibazo mugabo ashize ko 0 mugabo kuri 0 ushobora gushira ko 1 imbere ikaba 10 nukuvuga si bon nibyo fizo ya isase kuvuga Igiharuro gitangura ni cyahe? 0. Merci. Oh là là. Não é asante. Não escuto. Yeah. Não, sina nayo. Ah. Yeah. Niko nayo. Sikuzi pana kwa ba Mario bengi ba DJ Mario bengi ku Instagram pana kwa ba Jimmy bengi ba Andy bengi ba Nishi bengi sana. Yeah. Petit ushinde mimi nakurekrite mbantu boy. Merci beaucoup. Ladies and gentlemen, Big Fizzo aramyemereye candidates number 17 yitwa Gaciyubwenge. Ashinde, atsinde, canke natsinde. Wow. Man. Ladies and gentlemen, as I told you, ko NANJE NDARIRIMBA competition as I told you last time, ko NANJE NDARIRIMBA competition izokugururira abantu benshi imiryango, na Big Fizzo kubwiwe yarabivuze umunsi wa press conference. Yavuze ni umuntu atazoronka amahirwe yo kuronka izo miliyoni 2 akaba afise talent, ndashobora kumushira muri Bantu Boy. Even Andy Mwag nawe arashobora gukora ikintu, Estanish millionaire nawe arashobora gukora ikintu, right? Iyo ni exclusive, ladies and gentlemen. Yeah, ndabyakiriye nk'inyishu y'ibibazo by'iwanje. Hajya buri kintu cyose cyama kiza nk'inyishu y'ibibazo by'umuntu. Nari umuririmbyi sanzwe nkora, narimaze no kuba ngaragariza impano abantu benshi batari bake, kiretse gusanga sibo bose uko babibona no kuba bafite uburyo siko bose bagufasha. Kumbure buri muntu wese afite umunsi wiwe. Nece ngira ko nyene ndanahimimame ndanaremesha nabo twatuko muri competition nabo tubandanye tunari kumwe yuko imisi yabirahari kumbure jewe ico gihe cyose narimaze kuririmba ndirimbira abantu bakuru bato bagizene simbone ico bivyaye kuri jewe kumbure no munsi yabaye réponse ku bibazo by'iwanje nari sanzwe about music nyene numva nishimye cyane gose.